Jotono lamsok phio hainai ani YouTube channel o, hwnkhe kwdwkma pore hai phaiphijak vlog, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe nai tongdi norok bahai bahai nuknai. Tei tongma wngnai ani vlog bahai de. Atharbula thangmani vlog nukphinai, nai tongdi je paya sak ang twma twma nanai, hwnkhe tei twma twma nakha je phunukma sak phunuknai do. Tabuk thangnai hi jugal lwi paijak, khe thangkhe nai tongkha ta. Ang tei tei bai thangnai ta, khe bono khe o dogano thangwi cycle naidi hinwi sai rwjak, khe ang hinkhe tabuk lama wngnai ha ta ang nokni. Ma thangma se lama se bahai rok nai si do, lama buphang kwlaijak hinwi khwnao ta, hinkhe thangwi nainai gra bahai bo. Selai tongo, ang tei tei bwkhanai rajaknai hinwi se chwng thangnai, thangwi nailaio hinkhe ba. Haikhe sele mani thangjaya se tongkha, bwkhanai rajaknai hwnwi se thangani hinwi naimani. Khe ani bo kagoj rok kisa xerox khaijaknai tongo hinkhe ba thangya singkha mung. Thangra do nai tongdi ani vlog je paisa lama o kaisa twi toya de boni buphang rok paijak. Hani mung bono phunuknai norokno phunukma khe. Tabuk hinkhe lama kwchwla ha ang. Haikhe bag twijak khe ma lama jalangkha. Ani tei to sok paijak thaipung tola o. Ang bai khe thangnai swnajakma khe thangnai bazar o tini. Sun bai akong bai swnajakma khe lamokjak. Twi tophoroni simi naigra di lama bahai wngkha. Miya phoro watwi phai khwnwi nai watwi je phai thak sode pai bailang. Nale lama oro hasing waisa phoro norok ani vlog swkang nukjak rok to sinai. Oro jaga o hasing kwphai pai baimani. Aini bo tek maino swnam manliya kheto khaksa. Lama kisa randaro le wng ha. Nal hasing bwswk hasing dil dil wng paikha. Hindi ba nai hasing halangmani. Ante te. Naising tong, dwkjak sok tong hambo. Ano bwkhanai rawani he twlangmani. Swlaini phini bai bwsa. Tari. Omo hai khe song song pai o himbo. Siyan jaro nana hai ta. Nwng chalok sidi ko? Sok doro ba wngnai na bwle. O hala kotorma dolaini. O, aswk bo kotor se kwlai hamya de. Tama naphai, malai hamle bai bai. Tama naphai. Buka tama rok nakha phano le. Le, juta rok. To thas nai ha tama. Mas kor ma. Ta phai le dro. Bukhnai raja na jeto. Bwkhanai ra rwnai hor tabuk swkang phai khe bwkhanai rajakma jaga ha sok phaigra la. Nai nokha solang man naigra di. Tini thang pore nokbar basak si si phai tong nai. Nokbar bo phai tongo, thang pore khe chwng watwi phai se ma jak tho tho, sati rok bole twi phai lai jak ya. Ena hale. Naha la jago ena hagra le. Kwchwng khe rai jak ham le hindo. Watwi phaijakni dokan komsa. Skirt nai legro. Skirt kolok na. Nalai sama khna. Ri naina he phailaibani iyang. Tini bazar borok kom no. Dwk siya do. Long skirt naituknai hinwi phaimani si kaha se nukliya yang digi khe. Watwi phaitwi phaitwi nini dukan bo thum khulok baiya ta, phaibailiya baksa, eba kaham maliya. Tabuk hinkhe chwng kwtwi chanwi phailaijak, kwtwi aro chalaisinai hinkhe haise mui thokjaya thokjaya chwng se bo kokya mui rok thokjakya. Tabuk khe bazar ni phirok lai tong hai se. Nokha naithok watwi phai tong jak ma se watwi phai liyo hai le. Nono khe bokla dukan. Ani kok kaham khe khwnamai de khwnaya tang. Tei nokbar o. Bwtwi rok twi di, di lama hai pura lama twngjak. Tabuk se twi aswk kok simi. Lama rok kok kok bai tabuk kaisa twi longya twi. 21 tarik o abo twngjak mo lama. Tabuk se nugwi tongmani. Tabuk khe kisa mwnak tongkha do, hai mobile o se kisa phapa khe nukjak tongmani, khe haiphano kisa phaksa phaksa khe nukjak tongya tei. Omo wngkha ani teteni khata, khe tei boni boi rok nalaimani bazar thangkhe. Ani tete hwnkhe thang paikha ta swrwngsa hwnkhe, ang khe cycle tongwi hwnkhe ba saichung ma hingta ta kheto o hingwi tongo. Ang tama tama nakha. Norokno phunuknai o thangwi do kisa. Bazar o thangmani se ta. Ani tete ano dukjak langmani hwnkhe ba. Masa kwdwkma wng lang he. Hinsi tongphlala ha, tongphlala ha he. Hai ma dolangmani. Ang khe bole ri rok nai hwnkhe. Nao naya rok wng tong haya de ba. Bwswk khole dukjak langma saliya. Mwnak la, mwnak ma sing sio na, kwpha khe nugo. Tabuk sok phaidro ta bazar ni sok phaidro. Nok ha phaila ha. Tokla ba thwini ha ani mwkhang rok bo hwnwi kha mokol rok. Bo simi jilang mwkhang hai le kaitor bo simi jiljak. Berma se ma pai ang tini. Mwnama khe. Berma se ma pai tini hwnkhe no. Ama bo bazar thangkhe ta bo pokjak hwnkhe ba. Me hosor hospot. Yomtrok pai tei phiya pet rok sil tokjaknai. Usa amo o batini. Batini mui ni nani mui to. Tamui bo. Omo. Khoklo. Amo. Khoklo de ta ai na phila te kaisa tikhlai phila. Ni nani mui thara mui tuma mui ai ya khna na. Khoklo bai a. Mangso bai khoklo. Tornai sungjak. Sasa amo siri. Toi phaijak bwle hindo. Omo khe bablo ni kasle. Bo lom hai colour ma kosomang tei kha. Omo toma hero bo, toma character bo. Omo chwla. Toma character bo omo. Naruto bai Goku. Ba, pirang se mwchang hamle kisa na. Omo khe ani teteni kaslwi kaisa nalai ha. Hinkhe omo khe skirt, ang to skirt rok swkang phisinai he skirt pai twi phaimani. Mosmani jwk hai tongnai si do. Skirt kang tong sinai he. Nahmani mai colour kongso no khe hajakmani do kongso se maliya. Kormo bai kuphur colour sini simo. Ang tei mwchangno si do. Mwchang phai ma kang sinai. Surok kangra liya himno ta khe kang pikra sini hajak tong phila hai khe ba skirt. Khe tei kaisa hwnkhe mo kaisa hwnkhe kainwi ni hapta. Tei kaisa hwnkhe ihi. Naithok kha de. Omono ang to naithokjagwi nao. Kang sinai muchung ha kang ba. Mai colour kwkhwrang kuphur rok rwjak mo hwnkhe. Hwnkhe amani hwnkhe kajali kainwi. Aswk nao. Hwnkhe kwtwi rok khe bazar o chai phai ha tini nogo rok kwtwi chai phailiya ta. Tini ni vlog hwnkhe aswk khe pairwsinai jotono bye bye.